abagetutu tongetaya ogetutu abagetutu tongetaya o matoge baitu tongetaya seino o matoge baitu tongetaya seino ababasi o basi tongetaya ababasi o basi tongetaya numero bulyo Nigeria tongetaya ekwenini nyari bali kamorante tongetaya bogirango abagirango tongetaya bogirango abagirango tongetaya abantali baitu tongetaya abantali baitu tongetaya tongeyao nainten tongeyane tongeyao nainten tongeyane tweligeli ntokwa moyo libero nenda mwamu mwanyagetinge weka kando wake kokono kugamba na weka kando negasi omwana obaba kagitebesa noyuma gaso otwerwe tokwa moyo ebyasala mbisamba omwana omuntu tokwa moyo so ebiyombe ngokonya bire asatambe takoro bolemi abana bandito takoro bolemi abagaka n'abanyina baito tusimekemete asobonge amatoke nemesi nabukato asobonge tinyeni chieke gusi asobonge tae nobody omwana omito asobonge nabakonya onyole nibo nabakonya someri abana besukuru onyekonyi gwete soma bokomu soma mama soma tata obogimobuya omwana onego ikosome obogimobuya omwana onego ikosome mwanyagetinge bwaterana toteamo mwanyagetinge bwaterana toteamo tobwaterane twagate gusiseito tokoromokia usiegenderere tokoromokia usiegenderere tweligeli ntokwa moyo tweligeli ntokwa moyo Egesa engwa ya mwenyetinge Dige mukatine so baje matere kire Egesa FM kwa ya getige Osongetayo kire Etayo kire Ketayo kire Nagenda kero ketayo kire Nyamiri tayo kire Usote ya ketayo kire Nagenda nyete ketayo kire Tayo kire Ogembe tayo kire Tweligeli tayo kire Omoyo tayo kire tayo kire Asante sana mwaji matere kine Egesa FM kwa ya mwanyagetinge chinga bune chiga bono chabutugite kemeronge 5 na kiandaigire chinse kumche bono morogo bayigo nanje jaradi nyambega ekwenini ayo ningo lega Get to the public demand one more time akokunganere Sabby Okeng'o asante sana akibono elieta liao abantu bari bathamiriga naye kuraba igento kiriya chite nkuma kegende kuchikuma ndege gya chire nkuma ebinge biyana byachire nkuma ekemo kiabo enyongo ime ejo amarwa ngwete nsibe amache morebyo minto togenda tosibe amache Weke koki Ichori echucha Enyongo Kiekekere nyongo iwe Merwanda Merwanda Emekire Enyongo ime Egente kokotanga mochi gosibo mwacha matereke Egesa FM ngo yamanyagetinge asambalieta tokumanyite ngaki
asama leta moma etebu na Sabby Okeng'o. Sabby Okeng'o mwancho mutegereri postiri mwaro chitiri kungainiriri igo isaranso ikegekokera kiragiri 11 yabono marogo basitochikonyora mangana majia sinchira yo bwenge muno kontasone dano kega tumanye kogendera nintabanania Sabby Okeng'o no studio esinsemo ya Facebook nigo tuli live nabo igo dano igatikara kwa mangana majia tumanye kogendera ungaki etaye yenga yokire asante sana Tinge omogusi Egesa Ndakoya mangano sipia tari koera Egesa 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 Waito Egesa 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 FM Emanye na mangana mayegesa asuwenye Maro bengi andonsi ya soko tegerera Egesa FM anto milioni ya machinu kutainye emergency ya Kenya nika wate binyenye biboroire bwe nyamoleo ainkore ngarambo waziri bobo chero Susan Humicha oyo tebirona meronkene sana megoro ye mia ya bobonsa wate binyenye benyamoleo nika bagente konywa amaliogo ka kona ime county ya Meru kero kyo chengere bitambukiro bikwemo kyo gotanga boroire obo kero kiri tuko liensingi mali boroire bwe nyamoleo nika tebirona bakenya bagomba bwanta kwe sokya eri kuri birengere byabo igoro yo murubiri mo ya bobo gwenya oyo ari nago semele buna no chikoleta moncho lya manane igoro yemerubiri yonzi. The current bill, the health bill that is there, we want the communities to have a voice all through. And our own country allocates enough resources to support programs and interventions designed by the communities, then we will have sustainability beyond donors, beyond development partners, beyond people who fund the response. My clarion call to young people is let us continue taking care of ourselves. HIV is not something that anybody would wish to get. So there are so many ways of prevention and the ministry have told us many ways of prevention. So if you are HIV negative, I would still insist that continue taking care of yourself. Segere kyoniga yamanyikanira buna egati y'abantu abange babwate binyamuleo nigabara basubati ga Kenya ainkora ngana roboti kurose kembeke National Syndemic Control Council ekigati birina basubati ishiribu 12 chimisa na 55 egati ya mubaro iyo abasacha nigobare chiribu 5 emiye ya mona 22 se boiga abana bale chiribu nyichiminye na 52 na bane okwamukirana kunyinya se abasaye bale gati emyaka kyanda na 10 na kyanda nigamubaro boda se emurawe chiribu mirongo itandatu n'esatu chimisa na mirongo itano na batatu ase boiga bantu chiri busto chimibere na mirongo 44 abayiba kwambukirwa kera ewiki Muraibe kiamagia ODM Raila Odinga wiki ya serikali ya Kenya Kwanza aseo botago libwe chinyomba asensema ya milimani ya kaunti ya Kakamega kakora ime kaunti hiyo maiga ya korataro gongoro nigante virina serikali terweti notice chinga kichiwenata ya boncheli ya bukwero bile Serikali inakuja usiku ni wachawi ndio wanatembea usiku. Kama wewe unakuja kufanya kitendo cha halali, unakuja mchana, unakuja na makaratasi yako, unamkabidhi yule ambaye yuko pale, unasema sisi tumepea amri kuja kubomoa. Sasa hiyo ni kazi gani hiyo? Si kazi bure hiyo. Sio ati wewe ulazimisha mtu ati mpaka aende kwa ile manyumba wewe umejenga. Juzi mahakama ilisema hii kodi ya manyumba ambayo wamelileta ni sio halali, ni kinyume cha katiba. Raila niga dataro gongoro maga ya kora umurobeli obokuri kiaba botani abayibe kiamagia ODM. Shamba hili ni shamba la county. Wale wote ambao wamejenga hapa they are paying rates to the county government of Kakamega. Sisi tumelaani kitendo hiki and I'm very happy leo umekuja hapa kama kiongozi wetu wa Azimio in solidarity na watu wa Lurambi na watu wa Kakamega county kwa ujumla. Sisi kama county we are saying we are going to be enjoined in cases ambazo watu wetu wamepeleka kotini and the national government must compensate our people. Kwenye SFM to ndoko nyinote kira kura chisi chense nkorokodano giga to sukale kura radio. Nyaiwajo amona yande wesemie asobwikiranu. Una eskiza tuniao bata star 811 star 496 hash. Takuna
gotegerera mangana y'abantu bakono goito moyo onyendiri chifta ulenge kelentani ari gotegerera mangana y'abantu kangata ari ngocha kubo mugambi onyendiri Joseph ulingeri nyandoto ari gotegerera mangana bamura bamuabo kangata ari gocha kubo prime minister ana ari gotegerera mangana penini ngero mugomba ta kuibura kangarero tari kogonkia buna gongiri onyendiri me before tie kerema ari gotegerera mangana y'abantu kangarero tari wikaranza no mugambi aragire buna koragira rero onyendiri Petro omurubi ari gotegerera mangana y'abantu ngano murubi kangarero tari kobo mukundekana Daudi ari gotegerera mangana y'abamura bamwabo ingero mwisho moke ukulisi chom kangarero tari kobo mugambi ngire no mugoro moda takuna gotegerera mangana y'abantu bagwito moyo imuka urwabwaso sukabusio tigabakole gukuna kogenda kujibuziriuka yakoba kewe konyora gachimutwe buna eskiza tuni yao bata star 811 star 496 hash konyora Rasta Prayer na Shatta Boy buna eskiza tuni yao bata star 811 star 271 hash. And the sun shall not meet us by day, nor the moon by night, nor the pestilence that lurk in dark places. And when the wicked Babylon come upon we to eat our flesh, they stumble and fall. For the conquering land of the tribe of Judah shall deal with them keys. For our light is in the laws of his imperial majesty, Lord of lords, King of kings, Jah Rastafari, the creator of Zion. Konyora Rasta Prayer na Shatta Boy buna eskiza tuni yao bata star 811 star 271 hash. Buda boss, yeza, usikiwa tu na fly na as low as 10 bob ni wewe tu umebaki. Aje, Vieta msi. Wapi? Shabiki. Watu wanacheza Vieta wanakula mado serious mbaya. Watu wamekuwa mapilot, marubani. Morio, wacha niingie, mtati. Mimi sasa ni wa majet fighter. Inaitwa Jet X, inaitwa Jet X. Ndio huyo mimi sasa. Na wewe hapo, unapita tu hivyo na mado. Ichangamka. Ili kuregister, ingia kwenye www.shabiki.com au tumeneno join kwa 29063. Wekelea na Shabiki. Shabiki na give. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Buda boss, yeza, usikiwa tu na fly na as low as 10 bob ni wewe tu umebaki. Aje, Vieta msi. Wapi? Shabiki. Watu wanacheza Vieta wanakula mado serious mbaya. Watu wamekuwa mapilot, marubani. Morio, wacha niingie, mtati. Mimi sasa ni wa majet fighter. Inaitwa Jet X, inaitwa Jet X. Ndio huyo mimi sasa. Na wewe hapo, unapita tu hivyo na mado. Ichangamka. Ili kuregister, ingia kwenye www.shabiki.com au tumeneno join kwa 29063. Wekelea na Shabiki. Shabiki na give. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. na bikuna harikananga aidha egasi yakoereire ritukoria ikiro takiruwakane kiumbe kitoke ni gachi angere kuwakerekerere bintu byakoereire anda akaga school fees bwa promise tibono bangere kuwakere simi wakane okore tubasugutwara waswasi togote bangaki usitense tutwara chimba ekegera bono tubate KCB M-Pesa ase KCB M-Pesa abagoko besa okorera umuchando bwate erinderi ohakane bahada ya motuke 30 asumro rito boko Egesa FM kremambia ntoko semina okumanya mange igoro ya KCB M-Pesa nabo igokere sababu yugo tatwara chimba chine chonse kera mono tuwate KCB M-Pesa. Estimanegento kingencho asobogumwa waito ekingencho zaidi ngayani wekuru chinguru asobogumwa waito gotugotumeka estima sokororera asokuberie goskubwate bintu ao gotumeka asobokorera mbali kurugera wasomera egatiemeremende emenge nonya estima kere egento kingencho somokorere umuya naberabe embesaiti ese gotumeka asenjera etariendonge nigiri biye botambe kurugereria wasekubwatia amachiko namarago yobotumeki westimana boy go gotanga konyora ebintu gusamba gusegosareka achari kororekana gusinonya na makweli sanga amona into ya somururito bokuboka Egesa FM to kuwatera na Kenya Power chinga kitura kobo semia igoro yogo tumeka estima asenjera erendonge nkiota kero kora in case etokenga accident yabaire osena ki okureport atari chine chonsi chikorentwa wetera ase estima.
konyora gachimutwe buna eskiza tune yao bata star 811 star 496 hash takuna gutegerera mangana y'abantu bakuna guita moyo onyendiri chifcha urenge kelentani ari gutegerera mangana y'abantu kangata ari ngocha kuba mugambi onyendiri Joseph urenge linyandoto ari gutegerera mangana bamura bamuabo kangata ari kuba prime minister ana ari gutegerera mangana penini ngero mugomba ta kuibura kangarero tari kogonkia buna gongiri onyendiri me before tiekerema ari gutegerera mangana y'abantu kangarero tari wikaranza no mugambi aragira buna koragira rero onyendiri petro omurubi ari gutegerera mangana y'abantu ngano murubi kangara tale ko mukundikana Daudi ari gutegerera mangana yaba muraba mwabo ingeno mwisho moke ukulisi chomi kangara tale ko mugambi ngene bono gwero moda takuna gutegerera mangana y'abantu bagwito moyo imuka kurwa bwaso sukabusio tigabakole gukuna kogenda kujibuziriuka yakobakebe konyora gachimutwe buna eskiza tune yao bata star 811 star 496 hash Egesa FM kubugukia chekile chingichia kama kawaida butambe tugukwa na senkwa na itenene na mangana yokurira ligoro yibara bwito kuretsemo chitu chagusi naria agendreta aschinsemo mbali tuwe bagobori nganeli twakwana naye tuwe bagobori nganeyo maana gosini mayeta bana babale mitandao sometimes ngo kanganya barabantu tuwe bagobori omujokoro ngani nagotebia msms iringa nekene na nyoko ndirororo gusina abantu bakomenta nyoko ndiro asumurubirio obuka muswari nari tuganyite CS treasury acha tugere na intu na abantu beserikali igora ngamafuta ari twagorete in bulk atubende waganda after 6 months ndi atakiri gore ni be ya mafutanse na intu ntoganda tukobodina naki be yete ligoira nanse kaitwa goseire so na intu we are in the same band wagon toniana naki egarama yambo gima lazimira nense that is something that it's non negotiable toliko gora mogati 70 na gora 30 buka this is somebody I've supported and it's evident so muisonde garako ngira alimanga asibina biko gambero during madaraka day lakini agwachagete I did no ekero muskeno anu muske Dr. Samia ko basoni the only person I'm the only member of parliament na jete nyamira ngatene no just to witness the swearing in all these other members of parliament never appeared, not even the women rep. In fact to angeno mo senator Okeng'o mogen nkaburi ngai beni yale nkaburi ngai kamoziale ngai shadra kamosale ngai jerusho momanyi wakale to what such a big function abantu abata go attend igobona urate wande na njeno moche I've been supporting this person gando boli abantu be constituency ya North Mogrango. I used to tell those people me I never even voted for you dear, instead I voted for this man. Buka kuigwana nayo muske William Ruto nikiwa kwanire bunge kirumo kenyo kawaida naka ni tiarore kirumo jumbe nga yawa kachikura chiaye rege ndikiringa nkobe vetire liare kumanyete nga under good governance tubuyate ebitengo bitatu executive, parliament na judiciary ili kuwatu interdependent of each other. Nasumurubirio obuka kera litukulia Jumatatu guika Ijumaa chinsa 11 guika chinsa inyecha mambia. Ojo numurubirio wegasi negasi Egesa FM. Asante sana mwacho matagarari asentunda yendeni gonde chinsemeji chia Moi Avenue kumera na nabagusiba go tumakora nganko be kabaru mugati obemesa okera lituko asumuru be Egesa negasi nkoro kunga Jared Nyambega ekwinini karibu Egesa FM teunga omweso wati ojerega ngasi kyago chokora na andinga kiara mwire na kibono biyande samalete ngoro kusara kerubo Egesa nerongo kora yo ogosibye bengi ga Nairobi. Yes. Egesa emyaka irenga kwa nyekorire. Na nyekorire ku 2014 baka goikera bono ye ninkore nge ne myaka 10 go chikoba. Myaka 10 go chikoba. Yes. Tutaraji kogenda abunka ngai. Nkere nyachururu. Yes, stinga. Yes. Wonere bogetutu entanda. Yes. Yasana nanje no mogetutu. Yes. Ero mogetutu mitokoro ari chacha. Yes. Asante sana. Boni kasi kwa nyekorire se myaka 10. Nakigasi yaba ire se obugima bwawo.
igasi ya ndendire sipokuwa nebwate chi challenge maetekero omonto agakoranga nayo gosibi nini nebwate chi challenge chiaye lakini goikonyere mereri aseng'encho no maete ng'aye kigotumete kuru nyomba ali ugacha no maete kigorete ugacha kurigia iga ne mono Nairobi yes ono egasi yeiga chi challenge ne no gwetera gusumo chando mone no gwetera no ryo muna ancho monyene njengo kwana na aranya korire aranya korire chi challenge gwetera chire chichi gente getangani mona igesto gokoruma ete na saving bantu babwate chibesa cha yes chibesa nabo kumirana ne chibesa chinde baka gwa kuminga wa chinchiringoria lakini nchiri chiao mbono chagete origisiringi chiao 10 igare chugokonye nyora mabera ayo yeri tukokoreki osoye nyumba bese chino chirora igo gochirora buna lisakara egente getangani we amininga bese chino nya gwachirora tali besa ande nchiri chiao ayo gochirora buna masakara nabo korangirio manyene sajina bwana no monto bwebire ebesa salinge lakini ditangani nagotemede barorenga abuna bama yetengi alenge goko na bama yetengi alenge gokora lakini asingi yubwa minifu bwao nabo montako otenga mpia mona asingi nchwa nkonyere na nchechi cyare gusira ncyalenge cyane nabo konyora koira mabere yes igo mabere ali montako ire no koboko gusesenirie ubweka no gwanja kwaye igara maya kobwa ali kwirusiri yes ayara maya mono asingi nchuli tangani kuyo chukwaro kirigo cia sibalenga no mwaminifu ure no kolega sina barabu asama tuko atali amake by the way unanze na nyakolere gasi yegweterwa obwaminifu muntu bwate tama egekora baite gasi yega ninde very much sure no musaro gwakanu na bonsa chindura nyore bintu bire bitatu gali abana gochie skuru ga wa sotire besa kwanya ngutigarite busa na maene kwaboka ku nyombe sukari etayo wachaga kwara ni chibesa na chichi etina bonko gore sukari dabonko gore sukari chitangane sukari bakaro no mugondo ni nyumba ngagacha lakini wachitika igonge gasi are nemo chando chichare chimogo etira niko chine na mono kigimo esire sinene lakini ekera kwa baro lirenga na boro mwaminifu ama ene kogo choko gamba na barabu no mwana school fees rose mushari tokonyora no moge tokonyara tosomya abana nabo konyora lero no kale meire asenge njuno bwate bana babiri batatu gwakanire school fees nabo konyora gwa ikirasi gete gusenguru school wakirwe siminga nimbwato bomigeku anene mono chika company atotomete gosaiga turi gochikwanyorera no mutinya ko gwakana mwakoraki mwakora yes Oko tumiko chese chibesa chirokora kera hitu yes nabo kugamba nabali mure nabarabu bagokonya nabo montako kwa no ne chiri bukomi nama eto musharo ne chiri bukomi echiyokonya no gwetere bengi yes no gwetere bengi bondo chizibwe chikomi gwangeire nabo ngwakanira omwana school fees omwana tago seli bogenderera gosoma ancheki nkonyora ke kora tingo macho nsigwekanite kirenga kana rent nkorekere gento nyomba nabo ngomwaka na kabiri gatatu chibesa echichaera nande twagenderera yes gonga obwa matubuya asigasi ya ino nabo igo okwegena ogotwara ngakitokoroka obwegenwa gonga nakikiragero kori gasi semyake menge because nalada muntu abantu abanga bachigoso gasi munega metine biro butiro esengenjo okoboko kwaye yes anene bunanche na kolira igasaidi emyaka 6 mbaroro bachire kuganiko ba etachiri bwa gose kuganya gusuke stable bwango elietanya arekane nabo monto konyora kale challenge iruga no gusino buli butano tumirwa segete ogenda kwanyoro nyorire chi challenge osirire nebesiyo lakini nchirinda senge nchiyo bwamini wana ndene gene tenga nindora beseji tindi gochirira buna besa esiri yoko no gochira aina masaka rangi mogeti kali besa gusena atumirungi mogeti nabo ngutumuguchi ali buna bona igangende supermarket nabo muna bona timbwati no ne 30 nguri ne refa mambingi chegasi chumuti nyine akonole nebesa yite tokonya nyorenge twanye tumeka igaya era gwakora 1 2 3 kwa beka so save no nyane libwe yamo egere chanu ali abana mbaganyite bagende school yes lakini ne munankuirana nabongo matenge genteke nagura iga besa yatigara ne kisiringi ibere nande naboko mwa nabaguchibwata kera chibwatire naboko genda kwe gukora ngeri nchu kwata 200 yagenda ogorera anje nabo gwe kanya igo yes ibono gwe kanya ogende nyumba nabora nyore gasukari nkarengo ogora gasukari akarubo ogore suguma obusimbwale ngoro nande mambi bokere nande mambi rikoreki liye bange lakini maige kerori kerere tichibesa chirororo
nabo chire chinyinge ale njiri chao lakini njiri chiane ande nabo njiro chenga ne chibesa lakini tali besa ale nimbwato mochanda yes timbwati lakini nabo njiro chenga ande nabo nchieta masikani ngachiri ne chibesa na njiri chiane yes ngone kile kigente mo nanda nene monege ntokira go sugume go korega si anene mono go se ntarachi ko boli riswali ali advice obwate ochia saba na banyaruka abana bamura abasubati bali batagete ngabono obogimanga kange nabo kamambi obogima mbole boronge nere yeyega bogima togochakira kiboro buya yes goikochakira obogima baro bokongu osuke step step ogosuka ngora asengencho nonya nekero togoteba konyora omwana nabwate ki step akogenda yes aikaranse agure atenene umumenya kumotiga akoreki agende ugucha goikoikaranse obokoikaranse nga nore buya goika bweto. Asante sana nagokire sana ukwana naye umwancho motereri yo nomoro berwigasi negasi kuruga Moi Avenue ngoro kunga Jared Nyambege Queen ni nkogotakero botegeri obuya ime Egesa FM yasa karanje nande ntumerane uyu nomoro berwigasi negasi igasi negasi kogichube kindagere mesa mwanya getinge ine obwansu bwomo gusimboro byobo obwansu bwomo gusi noboba namandegere tintuga namanyatundo obwabali nomokora tinsagali sosa endere manomotere amatoke nemiongo amanyabwali namabere etae nekagwa amaemba nemiongo obwansu bwomobusi sabi nante nomobusi bwomobusi egokie bababa gusi obwansu bwomobusi obwansu bwamwanyagetinge obwansu bwomobusi obwansu bwamwanyagetinge obwansu bwomobusi nerongoli abali enyama ensambe n'obosontoto emesi n'ebisukali tinkenene n'amapera ebirangwati tinkomoni tibukato obosangora amo n'ebindi ebinge tatere nkore ngera liensio amonorogena sere memera torosie busa ngera liensio amonorogena sere memera torosie busa obwansu bwomobusi obwansu bwamwanyagetinge obwansu bwomobusi obwansu bwamwanyagetinge tinsanyisano nemo tinsanyisano nemo bamintu tinsanyisano nemo tambo tinsanyisano nemo tinsanyisano nemo bamintu tinsanyisano nemo tambo eyemone yabantali eyemo yabagirango bamintu eyemo yabagetutu tambo tinsanyisano nemo tinsanyisano nemo bamintu tinsanyisano nemo tambo eyemone yababasi
eye moya ba machoge ba mintu eye moya nyali bali tambo etinsanyi sano nemo etinsanyi sano nemo ba mintu etinsanyi sano nemo tambo mwana wa moyo esiri abagaka baetaro banyagotara esindigiso mwana wa moyo esiri abagaka baetaro banyagotara esindigiso narera sombo na kimwarera gitana nyina gitambuyare narera sombo na kimwarera gitana nyina gitambuyare bantu baito buyabale tiombe chaito buyatire mwanyagetinga buyeragera mugondo buyere Kama trongo ose mwanyagetinga mbujero mwancho botereke Egesa FM ngo mwanyagetinga cyo butugita kamera ngibere na isano ne mwigore ichinse 11 chiabono marogoba igerero egintu kirimo ganyete omusani oli gosomo bugioli chingero ko gusimwa ganyete Sabby Okeng'o no aregaiga ime Egesa FM iswali chobwate iboli chobwate ku chiasare so asensemo ya Facebook Egesa FM gani gotole live anemo no page ya Najara Nyambege kwinini ni gotole live nabo igo page ya Sabby Okeng'o ni gale live meke comment ya oromo boli swali ndiri onse kokera chinga kina chichigato chagete erigena ate nga joberete na andina ara jobwate gocha asare Sabby Toyo ya mabango toyo Mastua ya mabango toyo ya mabango toyo mabango kayoje mabango bo ngala ngio koteruku sababu yani go encourage umugusi yani anchen kasobo mono kobuwa isiko ekogera abandi bakwenda babanyamwaka nandi basirira isiko umuntu cyo chanka kiriya mabarororo asante sana Sabby kone Sabby Okeng'o Sabby Okeng'o na royo mongina umongina kabisa mongina Sabby na royo ekwero ko mongina karibia microphone yetu toje karibia kabisa utetenye karibia buyasuke kiroge kinkirige korunda kage sefa mabiro gombiri bikoro you have to be comfortable amagarama yakabamarugera ndamanso matono twenjire kabune yigo basana iko bono ninkuigwete Sabby ningora kini by the way abana mbare ba cold school abake bagwete Sabby Okeng'o rero no Egesa uyu nerango Sabby Okeng'o no mwanamuziki mwanamuziki wo musiki benga ya gusi chirumba liende nkoburukaniali Sabby Okeng'o igo no moteri umubugi chingero ko chinse mucha gusi chingero ko ruchinse mucha gusi anene mona bana bara basiko bunga ndero gwacha kagotera ndi gwacha gete umusikio nenche na chagete bono gosoe band kabisa 208 2008 208 iko kabono gito gwake miaka igana bere ange miaka 15 miaka 15 ya boronga so fanga kisabali ya yo musiki ya beire Sabby sabali ane ya beire na challenges na be sabali lakini yane ntenda tebenga ya beire ne na matemu amange na kintanya go ikera bone miaka yonse kuna chage to musiki korutuo 8 oroche bakabono igantanya go bado nkolikire tinda nanya konyora no nda sende na onku amita senku amita kitane tinjiri gosumu chando moneno go itira mno mubugi kuruchinge okuru mubugi chingero kuru konguru agusi itango tati kogenda gabo asikwarunga kyabantu bari biya bari kabisa tuwakoje ntwabwata matanga yo minto nasirete kuruku nyakundi omoro nala tatugoro no twakesha terinde no naimukira nacha naye ni natiga abande bakomoyeni rero waswa na chagoje Egesa ekuru nyumba abana umugaka yaba umugaka mbiyari obuya sana gotenga bono gwesibiri asante sana esabali yebono nabagote gotenje komeka magaro nabere igo nabante yisabali nki igo ngamorembe gwikira bono tubwato morembe bono ni gastori asante sana Sabby wate bagwa chakete gotera myaka kiye
koru 208 koru 208 eli miaka 15 ikira ngata gukwana iga so far so good ngaki sabari yabeire amatemwa yo gwetana rayaya mate nchibona ndekwanira ase inche kyagera abali bachagete musikiriria barabo bagendereye bachira atambe banyorire kire bari kuriye nyasaho baseniri lakini inche no ndali ese nachakirete tindi gosuka gotiande nchibona ndeteberenche Sabby Okeng'o kiroko teba no urase kwarenge kire wachagete you're one of the best benga musician kurchinse mochia kisi tumanyete and as we speak sainga to kwa naye on the tay yosokire orakobeke kando on the tay yarunkere ingiye kogera ore stagnant ingiye kogera urasi asore I don't know why kinege tenda widi tinda amanyamba kabono but still ningende tukubonya sai why am I stuck amatero wasokire mange yokogokia gutumbuisa na boigo ayanda semiria bantu anene muno kingotekerera musikio no what message gitocha sabantu message nande nchengo tera tsani chechi message so a reason tinkomanya why maybe nyasaye nabwate umurobiri 90 kyagera ba minto nchendo che they are proceeding by ndrete buya bono nchendo ndali stagi nandi asende ti asokurigirire ko umuchanda nuru okay ina chage to musikinde buya be igachega ikarende chinga kigetiga ngachwa go fifia iga igoro ye ndatebe reason yemo family me na chete ngatwale family kewa chete gotwale family which means tinga kwa cha kumusiki go tera ega kikwale go teba ngo kugoro komo igoro ege tingire kugoro komo konye na nyomiro kugoro komo ali konye nimepata family igo kiwa cha keto musiki konye bado traba bantu konye tinda aba bantu ke na cha keto musiki na ringe singo na ngo muise komo ke konye tinda nyora buone temo bogima ugacho kanyora buo bono ngachanka nyora buone kero na nyora buone bono rucha mangana ya bana guchie family guchiankole ndole saa zingine ko nyuwa miromete umukungu ko nyuwa mirego ikobe responsible mangana mange mangana yabangi nankali noroche ibagandi yo cyombe gutia kigoko gutia abana gutia umutiko cyo mugaka natageta ro mwe time cya no mwana kivyake nero wikarendwe so ikabanga na kongono kuna gusoka soke kya my music go ikosoke oligie chibe nande music yeye Uikogenda urare tokoenda gasi ya muntu ngobono gwachire bono na nduruo ya guikurare amatuko no na tatokore gasi yo muntu andi kwararire isiko no bwate family wisiko gochinka bono yatoka bono ikaba kon ya igitase bono tokobono no there's no way tiga family fast so Sabby Okeng'o gwatebenga nabo kogenda kwarara isiko ine gasi umusiki omwanchi onga kyakuruko omwanchi ono mugako na kuruku Joseph Ondika oinero ro moteli nero no motelia akero kogenda kwarara isiko ngakya kwirira omaito musiki oyo no musiki so that's the first reason na gotebiri naki family first omet amani zaman na bago feel nakinga kyumo subatyo nande gali se kwagenda na tali bantu bali bugihugu kigotera abantu bagitikia abo bali kirachi abo so nabo muntu naronjete njirogotera umuntu nanchite anje musiki anje no mubugia no mubugia na inero yabete reason nene nkarano dika enyoma yane gukwa tiganda atigo musiki nda rarinde nyomo mete gusigo twari rietanga mukungu uyu mukungu bande na ne bwate obuya buaye obwansu buaye bono mete gasi eria itoka gwa soka ota uyu no muntu le bono anyway by the internet inatagete gutware family nande gingo kore gasi ya because again togeko gekirwa kwa ni watu gutware family na gukore gasi yao esin nago tegereire ne ringa nchino mwete no muntu na kubwatiri korukare igo namanyete nga chinga kikware gotera ngakichinde kugoso kichingero chiao gose album entangani kwa bwate bantu maybe album tangani no ekere nguchaka music na chagete ne dancer na chagite dancer ngaswachi bandit cya busungu si extra nini
kwenye tinda nyum na lingo singo oyo gocha mwanchi obono iga kinga kya gocha koko nyoma gusa gocha kurutira endobi oso akubwate bunensu akobeki gikabo mengotera kwa ringi ngotera na ringi ngike gachinchi gatiga geko na manyete ngotero so I don't know mete I think manya needs maybe Goikabo murugi. Goikambo murugi maybe. Achinga nke balene nke banga kiba. Asio musiki ya lengo bana. Ama kozo na yawe kwebete. Nindi kumonyolinga kwanyo takotera. Nindi kumonyo. Ande bono lidio metoko soka nande kero koira na kwanyo nande amejam maybe ule wona kiyo ama tukabe hata to baite umuntu ategiange naso ni gasi mbake wiki negatiro nanda ne muno bali ogotereri because umaito umuntu chinga bune chiga bono ebintu bikongete akini gokonyora umuntu asara kunya kwigore bipeke biya kunya kunyo bintu kiaye oino umuntu akoranga ne bangite kurukare nande muntu tayo orago kigunaye kurangenera no nye kuri emirimo ndivo bono ekine kiagerete bono nka beke nyumo ya igoro mono kobua kindi byose ka chinguru mono kobuge gasi ya yo musiki katiga ikembugu kigacha kidogo chinga kiwata kwira na industry tadi yani na tagete korukare na tagete kwira no musiki korukare omaite tianga tabiye kwinini egento na somire once meteli no tedi na lingi singo kwa bana so na bana roto yumuntu nkonye kwanyoro nkonyire bwangu so after abantu balane tinga na nyomi rukero muntaka akakama yumuka bande bono nonyango ikera umuntu gonkonye kaba kon akekokera egakora okay my husband no bwato mokonye ni bwato mokonye na bono mokonye yo nagachi akaba somehow yani tasibogetibu ya bona abantu bagati bakao I think nubwanchani ya nubwanchani nkolengi na bwale kogera bone kembugu nkiabe ai kembugu kibono bono ntena atagete korukale nyoro umuntu ukombwato koboko yani uko understand bunore uko understand bunande ambwato ko bayi amanyangaski gokora tiagote omosiki to gokora ntubwati besa akikani gwaro tigochokani gwe ya kani gwe because nabo umusiki yo yiga turachi batanga nkonyo kora utabwati besa umusiki yo ronkore ntore chibesa ya nkole tore kero bya kubwatire mete iko kama karata ngabuna patapotea nabo soki sani abantu mbanyanje so ke abantu banyanje ya witene kongu ngabona Sabby Okeng'o soki muna esani ya amarwa sani amarwa kana liko record nero ya siigete na ndenganyetera baide kero ngotera enyongoime kero ngonyetera na linge musigo ndo setengo nya bate producer weka hiyo ni imbe nimechoka bana nganyetera bana maite ngene gusika nere na nero ya tanga nitembakitanga inemba kabona kore musigo ine musigo so egento nare batai music baide kuratika ringa igwango musigo mwana wache to kanyora because aitoli music ngakia kuru akoroku Ibrahim oireji baraka sore together so engegento nare batai abantu nga mwana musiki tayora agendere atabwati besa omusikine chibesa ogosamba chibesa chinyinge kubwetiro gochikonyora kurati kankobori investment yokubeka so musiki torishwa ngagosinira torishwa okubeka ngana bo chikoyi gose chigokonye nara osoire ngakigo chagosoka ekero chia nabora ora sambe chibesa chia ora kini chigokonye monana torochi na nabora soki egento keiye na ndo tumiete chibesa chinyingi do you think inere edison yagerete no mwanju akaranga Sabby obaire se game for so long emisikia terire miya Elizabeth gotera kugacha ko kahit abaite gotera kwagerete no mwanju akakumanya nkurukioko ubwo tera kwagerete I think ni that Elizabeth
do you think anebe listen by the time was of Elizabeth agachakoranga musiki buoka togokonya no musiki ngo peyo lenge no yakera nyomete I niko na pesa zangu I had my money ebintu byane na bwata everything by the was very na bwata ebintu byane keregen but then ile kusema wacha tiganyo mugaki enje no musubati enje musubati nyamuntu mamo minto bamito bamanyasba ngaki ero no nyarebe nyareba because no chota ne chire njiro vice ko gaiga go yona sei nonka bad questionero ronga oyobono ngaki ngintu ngikire kibenere na ndibone ngintu kiagerete mono nkarura tiganyo ngenyorere bwone my family tie nyarete my family nje Sabby Okeng'o timbu ati seito seito nje Sabby Okeng'o timbu ati seitere chirandi chiasuneka chiasuneka it's a long story my father please onye korata kanoto kunira sinini yeah I can kya banta bange bamaitenga Sabby Okeng'o gade ale buya no I'm not Sabby Okeng'o bunale igatabwa ati soba iri akorukanga soba seito nganko imuka kurwa ngende seito tabwa sokoro yaye babu mwabo bakwete so Sabby Okeng'o familia yamenyata chirandi chiasuneka no familia ya goteire no Sabby Okeng'o akineire mbako goteire chirandi asengencho my father so seito boro ego sokinete chirandi ne cheino no chiabanto balitogo kwamba my mom my family wamekomboa bakombo ile chirandi for almost 38 years so 38 years here more than 38 40 Sabby Okeng'o ntometa abantu batamanyiti batamanyiti they don't know what I'm going through ondeta yo maete kingwetera na kinko kuburiga Sabby Okeng'o chinga kitinga bune chigo kinirete serandi so far ebeso kwa rochi ntangani mamumin ostatu mina kuruzo wakanere ntine chibeserenga okay na roche chibes chiribwibere Parodi. Achenge tinyinga mano kabisa. Muna bokonya kichiri bwibene na 500 chiribwinye. By the gentonda taya bantonga Sabby Okeng'o so baigere South Mogirango. Ekona limogenda. Lakini sune kokini. Lakini bono my father agacha akamenya sune ka for long na ndema meta Tanzania for long akeigo. Agatigo boli mubokariye guna bamu abo. Okay, igunga my father alingo munyamwaka Okeng'o alingo munyamwaka one karabo munyamwaka for long abantu baso bakamuliana nyo boli mubolia igunga tubwati surachi no tunto nchetimbo ati asendate bana bamino mubwate sinu muibure baringa into 36 aba mulambaro incho monene nayo monene but ekera my father akwete mbobo sabiki obwere dirende amasabiki na chetama gachamo story ne ntambe tokaruana mpaka bagacha konge mbera yoka asengotindeka tata yoka iga okamotindeka ugasa nkamotindeka iga nandi buna natindeka iga bagatuteyonye nebintu cyakaba lakini esogotindeka twakoire onye nebintu koira na kororo somuga katindeke tu ntoire ntelimo ekareta mangana mange naro embera nero enyumba yarongwete batagoire nsemeyemo lakini I don't care pole sana egenteke nena ki nche ntete go sabanya sai na ki ankonye erinde ntware chingurunke ndusyo mongino ryo minto ne family eri yaito erandi bamenyire for almost 40 years omonyorero bulimo monyono ase akeigo morusi erandi iyo ndio naomba kengo sabasinya sai so Sabby omongino mino emechando kwa itire nereye mipango kyobwate ngamborie igoro ye ekwerende mangana ali abete so mangana ali tiyalinge buna yalinge neli nali gusabanya sai naki na sai gakina aralire mono nimbwatekewa nimbwatekewa kelikuwa ngaire gakinkonya 90 anda kindo cha abantu bakuriera nyoro umuntu by the I can nimbwatekewa keliongete 90 nkonya nyoro umuntu ambwatokoboko bono omuntu nabarabe no mugako ose muntu ndekuruska onde bwensi nali kusabana onde bwensi yankonye atiko nkonya tisani eti usansa okeli tisani yara music ni pesa na siko na pesa no rote bono kolengi mangana ali abete na mangana nyasai kyagera nero connected ko chialia
na shetani nena bwate chinguru chia enyene goitire mitandao na magana bono bireta nera tarairi nera gatema korwa na gatie fa yenyomo yao gatie nyomo gatie mafanikio ane na mafanikio yao ekabanga ya bete ekabana ya bete bono kurweli nyasaye to gusaba mbaka bono muna twaikeire lakini muno gusaba iga ande because ngote tukwenga litwachaka wate banga mbuja tore no mbuya tore kabona ngatore ga mbuya tore bagakora umusani antakere tailo mbuya tore na chetaga poa turi bobe mbuya tore. Asante sana sabinte tukunogotera kwa komogaiga esingincho amashabiki tunimete na banki sana batugetense media Facebook ana muna watu bote semetanda onkoro kunga jara nyambeki kwini nekenege se femengo bayamanyagetinge cyabo tugita kemerongene na nyegore cinze komine mu cyabo maroko betugende turi na Sabby Okeng'o gaiga umubugi cingero ko cinse mu cyagusu the queen of benga obere ko bakago cinkuma nagende to cinkuma na hande bono cinga bone itocho kwa nere oiranire muno moroche gaiga Okuwa no mwise ko bwate miaka 15 tatu yaye anda 18 lakini oraya kwa iguro ngase safari ya ngachagite teraba raisi no familia bado no ere stirandi kwikira bona siku no ere stirandi bono ya ikirita ase bono twale gokonya na my sister bono igikira saga moja ngaka mbaka bono iga Sabby esinge judo jamari yako ari izoriana ndagete to gukikoirana gose na bogonteberi motegereri Sabby kwabere ko bagukuriyo gokonya tari bono gwachaka cinga kinchire kidogo oburwere bwako bwatite nchine gwe tukurusora rafiki yana baite okoro kunere timete ni mukwano ruchenze mu cyama cyangumbu ogontena ko Sabby nate tokora nere engero lakini agante inga mukwana ena bora nyangu akoro kumwana Kendra agante this time Sabby taigwetibuya nchinde manager yaye ngabono taigwetibuya lakini ichinga kije kunya kana tokumusabenya saya wene tochiko kora ngero nere ni ngiti yandumete pole ngiti yandumete emiaka ya maega bono ngiti no ase menyete bono yandumete kero ndi mwana bono ntari mintari tari erandi bono but my family no erandi mbaka bono erandi je nabo twanya twabantu ukwana ngako serandi chirumwa ngire ngiga mumenyete mugite compound yecho ose nibere abantu bakwara ebitandansi barara. That's the life of Sabby Okeng'o mamumino tatumi tata na kwete pole sana mamumino na mama ali gutia abana baminto bebange gabona chinko Wakimambi Sabby no bwate kendo to kitchen nera abugo sino kirwa batari no kurara ekero na tadi tene kirogo igoro nkura no kwira na kwarara anene mona umuntu arabase kubwo ne kirogo mwete birogo mbebi busarasini busabini ekirogo kurara ngaki kirogo ke 6000 nikibono kya kirogo keri esova set esova kawaida tu keri kitabwe kiri kibwate meteke gechikona so okuburuire obwane ukarasune ngiti yandumete ekero yanduma bono korunkari sabu kitambo pigipigi kitambo ngokura kitambo kitambo bena ku ari bakubona abantu bayanga tatimizo kubo niki niki ya kuruma inga kitoko kora abangina bono jinsa chiayarire oroche chane robnere Uchikobekiraini gore gitabu onye mubwati besa chi antivenom karatiga abani ndoche bunangokwa na horo chobo songo ngabaga kitokotira na bogotira bono bogachibuka affect yo kuguru ko vein ogasinyigoto bakenkoro ya bakenkoro ya bakenkoro sabinta kitobwatirira abadeka ndetobwatira abo turanyore ngero ya Elizabeth tumakwirana asante sana Elizabeth
Elizabeth, you were under pressure. Oh, Musajo, Elizabeth, you were under pressure. Chocolate, oh, Mona Lisa, say, Nikki
Aje ngento kene kwetu kwa nga gosene system ya kupinda mugongo. Ni system ya kupinda mugongo. System ya kegusi. System yogote. Omanje botere kene gese FM ngo bayamanye tinge cya kutukita kya 55 igore chinza 11 bono mero gobani gone Jared Nyambega ekwenini emeyo murobiri mutingu kabisa murobiri mutindize yali murobiri ko kunganoro entabanania. Sabia senare to atigira. Toro kwanira igoro engiti gakoroma. Kore buo kinde buo na buchikoni ngoruga. Ngabuga ne kemoni kiando kemoni. Koratika egacha ngora gasochi kunyanga no muriro. Tinyero chi. Osene chinko kwara gutire. Osendi konkuruga. Diga simbuga ngo iganago. Okore ngiti yange chinko ime. Chinko. Karoro muriro. So nchenga buga ngane kwerende ngabuga ne kemoni kiando na kemoni kiando mire. Cyare ko kwaroga kemoni kiando. Nkori gera linsenga nyane ngiti bono ya itari tameti. Ya ngakire yani baka goyete. Ekirete. Mbwate to bokimaka bakongo te yo msena kie ngiti yando mi. Wow. So kwa boyo ire. Na iyo ire siti grumda liko yi. Kwa bolje tose. Tindi ai no. Unoliga kitoko. Akisabe. Tindi. Esa binka igunga emetanda ogweta sabi rwali roborire botamanyiri. Oborire botamanyiri, orire bomuchandete. Anama nkalo chibicha nchomone kalonga na mariga kururiso. Ese nginjo ninkomanyete goitera chingero chao na kiri gintu kwa nyare ko bakogokora. Sabi. Engitekere yakurumete no bwate family. Sei no bamenyete chirandi. Emibange yao yo ko moski kabangaki. Eje chinga kichingite koromete. Ne chinga kichi osirete because no sirtangi miaka bibono inde hapo ni kwa chini onde tayo manyete kwanza gose abantu bametenga na atiro musiki ngaki Sabby Okeng'o nyomiru buo yari na ndembu yari nande mbuyari onde tamocheki ne familia ya mbujere onde tabase kuno musubati oli mbuo yari na Sabby nyogo tata kumurangiri ko saji ko bava mwaka nwe pesa nsingiri butano mutige na mbu yari ose karabo oli musachoye karabo oli mugakoye suguna anchira ne atanchira neti mutige Sabby mbu yari buo ye Nengiti ya murombe mbuya bale. So, na waya beta iko. From there bono metenka gwena linde kibangeta mariogo. Okawena gwena. Nkagwena Muchando yukaera. Nkagwena mwana kinagwena kumbe akinyo munyagita na abantu yete no gyo mami iyo shida itarudi tena after some years. Asengi chegwa tigete mwana ba tigete esumwiri kaminyo kamono. Bikati go affect. So one of my idea ya moya nenzeri inde buno muntu uri paralyzed. Sabby muno ko imokige tingiro igoro gwate banga. Kabisa na ndengo imokibono yapi. Lakini kumba mogongo. Kumba mogongo nyitinda arum. So bono yomnango kwa na igenseme ya moya ne. Veini on oborobo veini ya mumukyo yo muyuko iramanyiga guchigura. Noro ukunga timbaka. Nseme ya mapa kwa mgungo ndani. Ego Sabby muno ko sakabuye igo esumeri ya otori buya. No, tindi buya. Oruarete. Nchendu warete. Sabby tori boronge. Tindi buya pi. Sabby esumeri ye ko ngairore. Bono ndere ga. Ekiti kolera. Sabby tori boronge. No, tindi boronge. Konyorura mariogo. Kondo nyagitari. Karona atigu mono ko endandi banga mariogo. Kero gwatiru mono. Nandi bone ngakinere na bete nandi nkarwara bone amatukanga nanga kyo watu nkoro arore buya. Ego sekera lituko. Aya. Ntengo gatebi. Kera lituko lakini ndire ndo konyora na nalire bono ngo korara. Omanye tenga sasta ngwa sande gwatu. Chinsa chamaro. By the chinsa chubokendo. Gwatu gore. Chinsa chamaro goba yakini ko chaka mambi mbaka uchimaro goba mbiyande. Ego na Mario komanyerete. So manyate painkillers kerana igulo na nikomera chime painkillers chiri. So nimbwate ngiti yanda tretoboko osomubero asomubiri esenye chibono abanyagitari ba delete ne chibesa chika banchi orocho kusabwera bunane immediately 80,000 ndio tupe antivenom nande mbotuko utato Ontayura Okeng'o senkonya by the ngota ngambia munaso mo nyagitari yo moyo takonya tatingo monyo akini nginyolete kien kya yakaigo
na temete kutushughulikia linda agatoa diogo jinka veterua then baadaye tukacha kuwakana baadaye akara katoli bogima bwa akarantu because obo songo bwengi twacho kausana senko tinko munyora lakini kanga saina magana mangato kwana tinko munyora buye kyara konye na bere muno muntu osiririe fahamu omugako na munyorete ono mina mwambia asante Sabinta kitubwatiririgo umwancho mutegereri inyoranga oyo Sabby Okeng'o umubwichingiro ko gusi chingaki engakiyemo orugiro bokuma atagete kuchiko savo mu gakoye baragire nabana barare ingitika muruma amagana agachenji akagenda chini ya machi ase myaka 5 oiranire bono ngikia morentire taragwena lakini wali se industry ine story enda gocha gototei atonyora mangana majia asinchira yobwingi muno kanta sonera Dan Ogega mwanya getinge o mogusi ndakoya mangano sipya tari koera Egesa waito Egesa FM Emanye na mangana mayegesa asubwingi Maro bengi andonsi ya soko tegerera Egesa FM Anto milioni ya machinu kutainye emergency ya Kenya ni wate binyenye biboroire bwenya moleo ainkore ngarambo waziri bobo cheru Susan Nakhumicha oyote birona emeronke naisana magoro ye mia ya bobonsa wate binyenye benya moleo ni gabagente konywa amaliogo kakona ime county ya Meru kero kego chengere bitambukiro bikwemo kego tanga boroire obo kero keri tuko liensingi mali boroire bwenya moleo ni gante birona bakenya bagomba bwanta bwa sokya eri kuri birengere byabo igoro yo morobero moya bobo gwenya oyari nabasemere buna no chikoleta monchero ya The current bill, the health bill that is there, we want the communities to have a voice all through. And our own country allocates enough resources to support programs and interventions designed by the communities, then we will have sustainability beyond donors, beyond development partners, beyond people who fund the response. My clarion call to young people is let us continue taking care of ourselves. HIV is not something that anybody would wish to get. So there are so many ways of prevention and the ministry have told us many ways of prevention. So if you are HIV negative, I would still insist that continue taking care of yourself. Segere kioniga ya manyikanire na egati ya banta bange babwate binyenya modo ni gabara basubante ga Kenya ainkora ngana roboti kurose kembeke National Syndemic Control Council ekigati birina basubate ishiribu 12 chimi sana 55 egati ya mubaro iyo abasacha ni gobade chiribu 5 emiye ya mona 22 se boiga abana bale chiribu nyichiminye na 52 na bane okwamukira na kunyinya se abasaye bale gati emyaka kyanda na 10 na kyanda ni gamubaro boda se emurawe chiribu 56 chimi sanesto na 50 na batatu ase boiga bantu chiribu sto chimi na 40 abayiba kwambukirwa kera ewiki Muraibe kiamagia ODM Raila Odinga wikiria serikali ya Kenya Kwanza seo botago libwe chinyomba asensema ya milimani ya kaunti ya Kakamega kakora ime kaunti hiyo maiga ya korataro ngoro nigante birina serikali terwe notice chinga kichi wenata elia boncheli ya bukwero bile serikali inakuja usiku ni wachawi ndio wanatembea usiku kama wewe unakuja kufanya kitendo cha halali unakuja mchana unakuja na makaratasi yako unamkabidhi yule ambaye yuko pale unasema sisi tumepea amri kuja kubomoa. Sasa hiyo ni kazi gani hiyo? Si kazi bure hiyo. Sio ati wewe ulazimisha mtu ati mpaka aende kwa ile manyumba wewe umejenga. Juzi mahakama ilisema hii kodi ya manyumba ambayo wamelileta ni sio halali. Ni kinyume cha katiba. Raila niga dataro kwa nguru maga ya kura umurobeli obokuli kiaba botani abayibe kiamagia ODM. Shamba hili ni shamba la county. Wale wote ambao wamejenga hapa they are paying rates to the county government of Kakamega. Sisi tumelaani kitendo hiki and I'm very happy leo umekuja hapa kama kiongozi wetu wa Azimio in solidarity na watu wa Lurambi na watu wa Kakamega county kwa ujumla. Sisi kama county we are saying we are going to be enjoined in cases ambazo watu wetu wamepeleka kotini and the national government must compensate our people. Kwenye FM to ndoko nyina utekera kura chance nkoro kwa dano giga to sukale kura radio. Nyai wajo amona yande wesemie asobwikiranu. Mano mito kumba magongo. Tenga magongo.
mogongo tukumba mogongo Sabby Orokoro bate kama mogongo ko nyaro ko kumba Daro na ko ko kumba ko batika kumba yone ko batika ke yana asante sana bote botari kinege FM kuba ya hamwe nyagitinge mega yo kurasa mangana majasi nchira yo bwenge igone njara dinyambega ekwinini asumuro beri bwintabanania nabo igo nigo tole na Sabby Okeng'o gaiga asumuro beri bwintabanania imeye Egesa FM igobona ndo sipio so nyanga semelia Facebook nigo tole live bya kabisa nabo komorese moya Jared Nyambege kwinini na share nigo tole live kabisa Sabby Okeng'o ne resense moya na share niga igo mashabiki to bwa tili so ninga ngitagwerete Sabby Okeng'o ka gukwana igia kwane tenkereki no after no 30 days nabo konyore ntekenkiroro muguchi gukwanira Sabby Okeng'o ngaitu arenge etwarenga asigite kwa rumiru engiti ono bwato umuchando bakabono chinga kitinga bune chiga ogokonya kurosoro ngurwa usi amashabiki yao sabi njina soitege sankanyoro manyire tinchite ko bolingo ningo enare ko gotegerera kingo soige sani maite gotera Sabby Okeng'o kro kinta kite ko buga ntake ngoro kigo kogenda ni kwende tune yani anena muno musikio yo ogoisana nsire chimesa chiaba nene ni chimesa chiaba ke ngoro kera igo Sabby Okeng'o sakara era bakengo musikio yo ozo kolisheri kwa jabure kwiriri ogoisana nsire semesa yaba nene chikingi minute chigafana chi president onde bwete kurusoro ngurwa busi obwa abantu babwate bintu byo bikeigo na abantu kawaida Sabby yo moyo musikio yo tonyo tegereti tonyo manyete musikio yo ndo mai musikio Sabby koratika musikio Sabby tonyo manyete tonyo manyete to apindi romo gongo temukirige tingire kemo igoro to atengire to achire Sabby Okeng'o musikio ndukere to atengire eita gosine studio gana bekira abantu batengire bachire ichiro gokonyire nchire yemo goseye ndo wansira bone myaka 15 gwaterire Sabby Okeng'o chigari bwate para emakundo bwate ningi ganangaki aginya saoni Sabby Okeng'o musikio yo ya tora muikiande ande tai onye mbono nyasara chikuigura chinchira bono makoiranire muna nairanire iga maybe ngikyagera tokairana Sabby konya wateberinge family no konya nimbwate gente kinge tande tinga music by the inchena tete ngo kukindo mwana muziki ngo kukindo mwana muziki watebengiti etaraji kongita nonya na arenge bwona aria nonya na arenge nsegari na chandegete imeyane moyo gutandika kugia Sabby chinga kikwarwarete abana musikito ko baranza muri flashi ogoso ikrabu chigari angisa to kwa iguru mango ikangangwa watanga niko sokie kuruto kiki kirikiri Sabini wata chance Sabby osoka twiri atoso ikrabu utenga twagenda chinga kichukirete konya kwanyore chipesa chiko isaine chinga kirumene ngitio konya kominyo kanya gitari wapi na wapi konya tinda nyora bado still nabona alingi hasula lakini ndende nabwate boke igolinde bugane bulibwa ngeri sereti ya lakini konya tinda aba chinguru mune chibono kwana chinguru echingo kwana ne chinguru momenyete gozine chinguru cyo kwegia ne chinguru cyo musiki musiki robate chinguru echo musiki robate chinguru echo ya ochino chigari ange Sabini chikubwate tiga nabo chikubwate chibesa chia wakanete kero yaikeire nabe gocha yaikera igo ese myaka 15 tiraikera igo ncha sende ngoteba asa abandi yaike na tukukwanira ncha we are talking about Sabby the life of Sabby nje tindaika emyaka 15 mbono nyasa tebete naki tigango mtomo musamarize ndabwato muswati uyu omusamaria gacha musamaria ibuna acha nande setani akarute bomb getembe omusamaria gacha Sabby Okeng'o wapi ndoche Mercedes Benz ya red Sabby akoge ndio mwenye naka sokete ko kwenyangi agosoka kurume Sabby Okeng'o egentenya Mercedes Benz E-Class 200 shetani ndenda gacha setani agasoka ne bomb yaye akakora ki akalipua keralipua rende nkaira na nsebu na nalinge nabongira nitense buna kuratiga Sabby wasokire wesibiri wakire boda yao obosibo mukwe
Omuntu roje Sabby Okeng'o Facebook. Yeah. Tare yakakende. Nisi japaka. Ng'ombe. Ng'ombe. Lakini ligire libunare. Ali fresh. Yani ura live. Bono litukuliri kwa record musikyo ngabuno oliga. Video ntangane. Sabby Okeng'o wakotanga omuntu nyasa akamutuma. Omuntu nyasa atumita ka spend chibesa ngire ngase video na roche. Eti video ndo ambe ikirete ibere. Ndateba omuntu oli ali spend a lot of money. Yani approximately ibiri chiriji nda akiresa. Chirikuwa roche chikobaru. China roche chikobaru. Side 250. Chi video ibere. Si video lakini china roche chikobaru. Igobono tinda amanya ibintu ibinde ase nale ko endo unya wakana maybe location nasto tumia chianga chiri kobeka mafuta ninda lakini china roche. Na ochara around 200 na moino. Omuntu atumite chiaye. Singencha igenete nobwate kewa. Na bwate kewa gatakalinda. Njarira rocha koja chibese chiaye. Njarira la chirusima. So musikyo yo. Ntang abe invested tu akabeko. Agatuguta agatinde kakagenda. Agatuguta agatinde ka. Chiko kokonya because musikindo chobekire se YouTube yao. Ne YouTube akangibulira. Simi yaka but I had nothing. Kwa bato nesi. Akasimina bwata kiniaga ke. Then akangulira na akasimi yaka igalende kuna gusukeria. Yeah. Bono ndatebenga na mbwate tokoboko. Na nsoge tigo chisika mpaka abantu bandi. Ase kwarenga gakwira ni usore. Akangira ni kewango gete keibura. Kururi no bwate meskinde mengao. Kururi na recordiri. Wasinyiri koru 250 tijindo so kivi. Siabuli. So ninde kodeti emesi kuno ere iga Nairobi kwanza studio. No. Ere tayari lakini no ikuwa metetera so kigupi. No ere mabu. Sabby, waitiro bokongo kwarasiru nengiti family no mubwate ase momenyete momete chirandi cy'abantu chirandi kiri umuntu na muaseberera kaniga agenda kora ibintu byaye gari ya rosi no nyene. Sometimes no we land road gute yate ayema ya Sabby na siekere mamu mine nyumba. How do you feel? I cry a lot. Mamu mito sikiru nyumba. Yes, nkolera na tenye sai nayo maite. Ona ya eko bidi naenda. Sometimes ekero nanyora mamu minto uterwe ebinto bya isiko embura gegotwa. Ona ntigo tayya abantu mo wirandro nakiaki kwali gutikale ndendiye bese yinko. Digo ko masokisi. Andi kwali gire bese ande bera ni nyombiri sibatu gutire tuko. Usebanganya, usenabanganya nabayiranga. Simwamenyira more than 35 years. Yeah, not that same place but bono komenya gwarwage gusinya kwaenda guchia gwarwage gusinya sometimes ngoso fa chirandi chia sune kanchiba manyetini chionso pi no boli abanjali basuneka bamaitenga family yabo sabini wale wakurandaranda abantu basuneke bakomaite kubwanga tukomanyetento bamaitenga family yabo ne watu wakwama korigire lyotere endelema yani tubwati shida no komenya stress free kero kubeke birengera bingi utajiumiza unawachia Mungu aje nero maite sababu why is your family suffering why are you suffering and yet nimekupea kipaji kwa nini unateseka hivyo Mungu anajua sababu yake. So tindi go blame Nyasaye ndenga kinki yako gera family ane chandigite gosenchen chandigite ya ngo mataina kinayo maite sababu kyagera kegukira kiyo cross chibesa nongete kegukira kinongete nabonda tene se president na angeno ene million ni no lakini no igo nero taraigura chinchira mimi nasema tu ni yeye juu I don't know. But nchengo tayabaiga nimbwate imani ikiaga tiango tayikuini there is a time ego ikarende tinga kitiri konye mnabona igo mheshimiwa Samiri ose mnambwate tokoboko ngwa kanande nyumba bono kunyarande gwakana lakini nga kitiri kya maiga yari guikana ate Nyasaye bona yo korana kyoko bona aje irando riri gocheroranga kyoko bona Nyasaye na korana kyoko raido tigo mungino yo asali guchisiko gose okuno mo irando riri ganyake ganyake digo lakini bona I thank God squeeze yamuntu bwate chiserikali chi county na kona kwasa gaiga gateba tanya konyora bakonyi bonde bwensi korwasi county ya Nyamira matukoma kigankaranga umweshimiwa Nyaribo barangeri baisransi okwanere goronga kibara sugume county mutu na barabombarenga
ababuatani ko osaba nyangero ko gisemo cyanyamira chinga kichikwa rwarete Sabby no muntu manyire manyite bakana na esa indake ora akire bosi anesi memo tengo muro nkwanire bobega iga yore femo mwana na diva abo iko muy birania Sabby county ya Gusii ngakia temira ko bagekuriria abasani osaba bugicingero ko cyo sorongo rwa Gusii anne muna yo konya kikonyera ko se chi county chiga gusana mone se county ya Gusii kogera muraba bwatani be county ye ose mutakeire koba nche bono nde kwanire nche Sabby tingo kwanire onde nche nde kwanire nche omongi na Sabby nche nanya konyora bakonyi bonde bwensi ko rwa se serikali ya Kisii county sija muno rwarete iga munandu warete kwansa nando mura naro chitakambe kabono libono nkobogoli guga yani ngota igaki munyata nisaidia osogetio kobokora kini onde tayo ongetanya ntenda tena kinche nanya konyora bakonyi bonde bwensi kurwa se serikali ya Kisii county ntiyai nte nanya konyonda yetebere ntibwe ndetebere ntiyai igosa no ene chief nabora nyone chief function kwanya kurangira function yende serikali chief function yumna chiko bokonyora nkoli giyo muntu oli manyete na mataiga gakibono function kera buto ko connect igana ncentero ko mugakinyono na nyone no ene ndagere family gakinko bono kwanyora umuntu ngiteiri maega igarende na tele no ngotera ko matera bereiga ananipea zake tali chiryote se county no akongitia chako cha mubuko ninde nanyora ninde na nekonya nanya konyora by the kwenye gwasire kimusiki lakini musiki utonya gusira tonya gusira oronsire nche Sabby na bonde underground lakini my music is nabongi gwete kurushire nabongi gwete kabisa MCSK Kenya ngake hotewa ino ngabasani kurukorongo rwa Gusii okay nche ndate MCSK ina registered na MCSK engakiria kare batimba igetegati mba ngotwa barenge kende gakebere mutinyi bagasa kabisa kwa nyota irenga chinga kabisa na elitama muntu chinga bisiri ngerbu ngabere bwina bana 4000 na ndiko ruweli nchembanya konga besa that's why bangete kabere ko ruweli mbanya konga myaka yonse and my music is playing everywhere muno ruarete na ruarete so I don't know go say ga hakirie ka so esa account yo muntu kaira nanya konyo chibesa icho akiri tangale chesote sesimi yao chi ngero chani chire MCSK mpaka chisikiza nchiro sijaipata pesa chibesa ngaya sote chintangane ese simiyane kare enamba neli kire ginto no kira areje yakoso ande nchiane goso wacha sasa sikiza tudia itoka kike royo video services lakini atire naki tigani mara leo kwa kusema tina akoleke gaki tamanini bakoekero yako bien bueno Sabby chinga kirualete I'm very much sure to a certain point kwenye wakuro moyo tebete bono nga njina achire tari kwenye nakuro moyo kwa wakuro moyo nchena kweto moyo pi onya tali umheshimiwa nande yali kwanya kote makwikera aba heshimiwa bose abarai kurosorongo rwa Gusii bawo gweto chiko banyora ngai Sabby nche Sabby nitapita wapi Sabby kama mimi nchiko moikero mheshimiwa neke maana batakomanyeti nole shwanga mbako manyeti I don't know lakini ngaingwe tanji komonyora nakomanyeti bono ni nkore kwerende ni ngira ni tema ko ligirenda bali bako muikera mbatebi yabante ntoche tokotebi bono koreki nchena nya goiki ningi kogera mubugiye mukuryo rongo rwa Gusii okoro kunganere umwana journalist usaba bagatera nkonye kinde moyo ekogera nalindoje tigari nararire chinga ki chiorumire nengiti bwato muchando jina kaiguro bwato bere kwanza na maite nengiti yakurumite ena ari gusabanga kete kyose kirikire tigahura atirende eshide yi achite kareta nande shida yendo mubere manya gitari bagateye mubere ono gwikabone acid mubere ono chaka kweria kuna but mubere ni gokweria lakini ndio madio kwamba ngete eshide yueka ikapungwa abone vein ine aro yatiga nale kunya koruma mbaka bono so Sabby chinga bundechi okacho kanyore manager setani akasoka TS lakini sasa ngatukwa nomote manager ko omheshimiwa oibo igo karuta 250 na ndire nga abangete kuruta kusire nga ntro ke sofa bono tienda abatebi kiabete
Omweshimiwa because ngenteka ngo kuborigo abanyotete kogokonya bono gokonya Sabby Okeng'o buya agotera sokiri maige nyangi kuri buya yani chigari akorane no ne shoot yokere burunge ye chogete Sabby Okeng'o buya anda gikobe manager ya bono tienda abatebi omweshimiwa oria nche na musabete konyondigiri tanyora kya nabwata simi njenga kinere ntabwata simi piange myaka 2 baka kadunda ya 500 baka kadunda ya 500 mimi siko nayo bono ekero naenda matanga nari namumira ngoteba tiga ngende musabo bokonyi bunako akorakonya abantu bande nkaenda mpaka sale nkamutiga kinkonye mushimiwa nkonya karansi yaro koboko aya ningu matinje Sabby Okeng'o rio katero mu igon kwarenge Sabby ngakeyo kwarenge it's a long story kamata evidente nkonye gaki nimbata matera radio for 7 years atanya gosoki kubono eko igwete abari ngango konya abantu no nimanyete samirio sengo konya araba na muziki konya na abantu bandi bono ngatwa that chance ngamota inera tabwate ngaki nyinge bono igabidi amigereri ankonye before irane bono ekina kia nyole kia bwato mutikia twale to muchando lakini amigirire tirenda agankonya igo akansokerie video akansokerie ne kokonya ari bakabono ngokonyire no emangana ali buna abeta mangi gachita kambwatuka atigana na mwabana buna atie teiga etwakora niti lakini na igete ko totebe na igete ko mbwatuka boko ke ugasoka nande igonga ngwasokete nande bono no risikoga bono no manager bono nyinungo ondeta iyo ntimbwati manager Bonsa okay nere na pangete baidi nere na bangete naki okay ambu atoko bokorinde na nabwate team gete ambu atoko boko abe na musio manager yane gyagere binte binge no YouTube nero igurite nero ngurite anta ikora igo wakora iga gwaralire no ya Facebook account yenye inaendelea ni yeye amefunga Facebook gakyo tagondi no en TikTok yende mheshimiwa rio sende alinifungulia aende bono wakora iga eoni asante sana Sabby Sabby engero yao nire gigosogetie koroku enyongo ime what's the behind this song enyongo ime gikere enyongo ime enara bataya balebi naki ebintu mbire birase nyungo ime batiga marua tari ko basegeta bachiko gende nyungo ime hapana no ko batayi batiga marua Sabby tuatige irase otabwatie manager no timbwete osuna ine igaibie ka town bono kwirana to siba mate boronge olebyomi enguba bagenda tusibe aralia tusiba mate kiaye beke koki yoka ichogie tuta uchiba boronge beka mbwate irenga tibesa mbwate irenga gose nolyo kole yotingo kole nolyo kole irenga chikalechi monto minto onda anti bisinini ikaiga naketati etachi pi ndusia roki mbwate emisi yoka sibi bikaigo timbwati gaki ndusia emisi ndusia soko rusi gakimente timbwati koigwa tise bisinini ngainko rusi batebye siri kieye batebye siri tabi haye omuntu ominto teno omuntu mbwata tibesa bune serikali ya Buganda mkiura ntebye ebono waita leta vile tulivyo kwa niko nini tibesa nitokorosia tageta abantu bonse bali banywa mate mpaka babote tingwakana mwamye mesa bana mwamye mesa barabwangwa nyamaruta yo togende kirabwe kingao abengi masaliria marwa enyongo yekekere nyongo merwanda enyongo oboyo wemegondo enyongo masaro yechinyambu abekire
enyongo ime tomato chitomato sosi chibekire enyongo ime chimbeba chikwete chibundete enyongo ime iko yomobere enyongo ime nyasole babelia baumora enyongo ime foma lini eliago yebitondo libekire enyongo ime molebi amolebi mito amarwaya narato itire molebi amolebi mito amarwaya narato itire enibo masiri enibo masiri enibo tabeire amachuati tabeire amaoti entabanania na ekwinini wesibia yokembule tutwere bagaka nabanyina ntugate abana kulinda ntukunyara bagaka nabanyina ntugate Keke mwabe kenyongo ime Rwanda chitomati sauce iko lyomubiri chimba chikwete baka masasi yeredi lakini baka masasi yeredi lakini yankobori Rwanda lingi iko ngama roya toko yugusiali abatalionsi libuti libuti rende tibwate Rwanda hapo chabura bumbaro lakini shone tomato sauce kwa minute ya tingo kwa na ready mino pangize te concept tata tomato sauce bona tomato sauce ya be chole diko tia lakini tomato sauce ne yo mubere obo chabu mubere kutirago baso mo jibote kinige se femengo ba ya mwanya gitinge chabu tukita ka emeron gibe na sound ibere gure chinse kumene ibere chabono margoba igono njija ready nyambega kwini ni murobere mutu kabisa konyoga nyerete Sabby Okeng'o no ari gaiga na arajutegete kuigwa ko rwasare ibori cyubwata go ciasare tatarachigo kogendera mu njumo tegereri ndatengo yoringa ime ya shabiki kaende jackpot niga abantu bagenda tukubwira kibesa kinyinge muno kigima nigento ikotakire gukora nigento ikotakire okano kugenda se esimi yao lipane mpese baby number 290063 account KJB amount ni shilingi 50 choka edigera boy gobe kapini yao na yogendera kubeka jackpot iboy go chikogenda se weekend yiga abantu nigo bagenda tukubwira kibesa kinyinge inyoranga ime ya shabiki casino mwancho motendo tubwate 300 million echiboy go chira chikucha asore marogoba ya lero ngajura nyoro tene Christmas ikiga ngakira nyoro mubukore nigogenda bwangu na nyara kuba kukwibwira kibesa abantu bagenda kwibwira ime ya shabiki mwacho motire giteka cyo butukira 2023 igore chinse 12 cyabono marogoba ikenege se femengo ba yamanya gitinge one jejaredi nyambega ikuni na boygo Sabby Okeng'o oigure nga amaru ayimo konyakonyu nigabwate ibinte binge enyongo ime Sabby Okeng'o twikira senga tubwati manager nigore getengereire bona gambona kene na bieka esenga njeke mbugumbugu kia bete manage ka withdraw nsachinde akokonya kondozo ko kwanya kurwa sabarai abarai tindanyora kokonya se ka county chi ausi ebenyamire benkisi county adena mona nigo kurusune kana gore kwa kwani sunika sana chirandi aya gabu nkisi county yeah igonga abanyangero bagusi ababugi kuru ukinze mu cyagusi ayi county yagusi babegete as you stand ntetindo utigose nto inyoire nabana muziki bakisi county county nigo yabaye bire ntenda tenga yatu ibire kiyagera omaite muna abantu bande nkora no endo buri bakora okonyora mbabegete abana muziki babo motu konyora mbabegete no ina kamutinyiga bakonyora mbanyona no buri butano ibo vale konye so ntenda teba buna ntubono kisi county sijaona kisi county turara ndaro pono sabintu nga mashabiki yao chinga kiko rwari tokose kwa ruta somo sikin tumuna mashabiki yao ngakitwa sapatiri bali to kwanchite kwa to kwa dibiga bara kiria basi kwa watera wa Sabby Okeng'o Elizabeth
yani inchiranaki yani ngakintu muna mashabiki ngakitu abeire asoko konya ko chasori chinga kichika kwa wasira kwa so musiki na bono ngakitu kitetoba ko konya ko chasori chinga kichika kwa so musiki. Okay, bono iga kwanza kinaki na tete nkwanire agenda nene omogusio minto olio ngibwete isikari Sabina asirete kurwa so musiki lakini nairanire despite nyimbo ate challenges ti nyingi lakini mwanya abantu rasi moetero mete ama ngana wao hiyo ni kawaida kwa mwanadamu. Bono nche nale busaba onde bwensi none serikali ya Kisii County kaki enyale kunginyura by the ekero ko ligereri inche nicho mo subati obugiri chingera almost 15 years ntanya konyora ntanya gusuka ntanya ko konkende gyons bono nchena ali gotega kiba wanikumbuke banginyure nganondi serikali ya Kisii County serikali nonde bwensi by the okonya nabora nyoro muntu nali isikali otaite maybe gokonya Sabby mnabona mushimi wa mbwatete kembugu kabama ngana manga kabaka so kuna mwingine nabona nyono ndinaro tageto gocha nero oboete kembugu oboete ngana inda chikoma konya baba na nche mbikira mbauti ya nande by the abanga that's the reality bona yona on the ground yeah that's the reality bona inda chikokonya uswati baba na nche kembere ya wa na nche kebe bano umuntu bwato gokonya kwaye utagete gokonya bono nche ntete ko gwashu omuntu olio igwete isikali ontegerete inche Sabby Okeng'o nkonye tafadhali nkonye asomo sikio nkonye mbwato okoboko nsugume ekiagera muntu omotago che gonkonya nkiali goika mubwatera no yabwate kurwa uyu ndabwate kurwa arambe monkoleki monkonye guchigura. Bono Sabby enjero tagete ndeto kwanira chinyomba chobora ngo chitorogo chagabwe ngakiutegeta mashabiki agokonya ngakiutegete togokonya njira ki ogokonya kutegete ngokonya kyoko. Okay, first ni masiki yano metene ebandi ngotumi timbu ati byombo nabwo atakale bya erete bika bya ziriza yakati yagotse byagotire byagota bika era ke musiki ya so byombo timbu ati byigo alafu nimbwate mesiki eyu ase umushimi wali osabigete chingero ibere chuka alafu chichinde chikatigara ko ba audio nimbwate chinde nasokiri chitagete chi video. Okay, ami inchebuno mwana muziki ni tagete maybe intwale noche abana muziki bande no embona kibona tukwa naiga mbabwataka akantu kabo kanga buna ka mini studio agasini Usi yes kwa nyumba ukobeka nyumba ya kwanya kwa record bintu bya wikaiga obe kama ita kaliaka kamini so ninga netie support kogendera kuruga igasende tochikonya naralire myake mengi bono nde bono muno muntu olio muyi bono gochaka lakini wachene lieta liri ya kale liri ya Sabby lakini umuntu munye bono ntagete ba onde bwensi oliskali o tagete gonkonya ankonye buno muswati tabase gokora kitabase kuwa bwana tende nje date mukonya lakini kwa sababu siri yani kwa sibiri amagana mbu yaro ndozo ataka gokonya kondo kwenzi ara bekororo shida teyo no problem teyende yonsi ntaito mo gusio mintoli skali mo support this woman support you mongino yo morusi insadia nechi media usinchire oranya babwato tene function gusinga bono Egesa FM ko ke function chingi sana gusi omura yoito kokonere omuiberania James Gishana nkuriara basani bachigo support yesenchire ya muguseyende na nene muno nonye no omwana ko kunganere mwana mito kabisa kubro ko mwana singencho nere diva nere mambo mito okugananzi omweri ngote mari wikiria abararia lakini nginje kembumbu kia beteni metengo ndwezi kenyengi makiro muntu nabwete na chebe ne company nene ekorosino na maguta ya chigari kenyengi ma ba obwete igonga basakuwa mo basakuwa mbwato okoboko
inu nsugume mbwato koboko yani kende gyonsi yayo gwete na kiga kyo musubati onintete musuguma at least inchwa moiga nsugume yani to basa koranga kelikia onegeke no ekireke kitanisaidia ekegera music no netibesa oiko sambe tibesa konya tibesa tinde oiko sambe yani ukobeke effort yanene sana asitibesa chibese chiwate banga montana konyeta katindika 250,000 irenga chiasokire Aso don't tira so kala roti se tadi adi akitia yitra kidere yo saira akidene ya saira chamuira de akindenda toro chinchi bwata matunda nkona kurangeli bundo bogasi boke nkona kurangeli bundo tigasi nkenke rinde at least nkonya orande kende keke ometo mushimu ori ga tinde kete chibasiri akagenda chikonya bakonya ga kuchimu ino tate tikuma tigane naye bona Sabby ntete nguburi ntekemo Sabby waterira aba ishimiwa kuru Sabby umwishimiwa na kataho kwa irumbiri Sabby waterira aba ishimiwa kuru gusi na tereta stivarika na ngete besa ro inga kieria ikakokoye yankonyete ndere bika kwaterira sofa nere bika asante sana tete kuigora jisimi abantu bakwane naye babwata mayiga mange mono sana Facebook okonya wika Facebook ugana bugukwania abantu ngwira nande toteme kurire maburi y'abantu nane mono Sabby Okeng'o bono iraniro munyia ratha kia bwate ereta vauti nigenda gaterire kare inkia pangirete amashabiki yaye ndatha kia gukikuba kibono Sabby Okeng'o yo iranire no rio gose atagitogotoge gose atagitogoto stoigana ndaira ono ngochako thebe Wancha baterenga kiresimu chagie studio kwa 0733332236 ine raini ya bagaka 0733332236 na voigo 0724256504 kwa njijari nyambege kwini ni hono muroberi bwentabana nani go bwatu tenze kienda gikomi igono ngando sipyo sole karibu mono kigima Egesa hello yes Quinini Nendoro Neri Mama Sabby How are you? I'm very fine From Kanana's Kingdom Momong na Weskim Ntaete kote baige Quinini Ntumina mashabiki ntu achetaba na musiki lakini abana musiki mbecho geti I'm sorry lakini ntetigante ebeke maene ngingo teberanga mbecho geti ekero mwacha ke omugano ne gusabya tebanga nabwate ebintu back then wona namanya gocha ne boliga ntumina mwana nyaruka kero kwanyorire ebintu gotegente getangani okora chenji no bogima bwe family yao okay renda nyobwate changamoto chinde ibere isato majukumu naro na manga akoba namba ibere na tereto umwishimi wa sibalika nkagerete na mubegete buya na into amashabiki into banchite ninge nyorete kero na maete Sabby tinga kitia nyuma na akamoire road show Egesa na tereta abantu bande na mbatari wakanwa aya ntu akababwatira bakoboko muna mashabiki because Sabby ekaro kwinyora nore omugako minondi ke group nera abwate ya WhatsApp tu agasiriro musiki kigia chitegekaba enamba yo mweli nche changamoto yane narenge kwa Sabby muna iranire iga Sabby muna kwa iranire iga no musibati bwa monguso ebeke buya igo musikingo akanore motebe na kiya ya mashabiki to ikange entota teko basi kite 5 years muna chikabira chinde tali muna Sabby watera 15 good years na ndebo niga koiranire back to zero muno upcoming artist go chakabona igo bona changamoto gochi abana musiki bonsi piba gusi mwancha ne monguseramo mochamo na into amashabiki notoramo ko support ne chire tikeitoro chenji banchi tenko bugitiro musikio ino ige choke na achire gochia abana musiki tu echoke asante sana tatebe tia bien mwe choke bona iraniri yango so nchenda iraniri ga igoro yebyombo omaite ebyombo nabenga kende munora gurega kombe kegote kusugule no ene yange gote so ebyombo biriye nabwate lakini byachite bikagota kwaro de bitari kubuga nabo waso ase
kwanyora bya mbiri gosoki musiki alafu gente kenda mbori ya Steve Arika na maternity sani back then it was around 7 years ago keronda inyuri Steve Arika na ngete na appreciate it na ndi bya sana bono enchireli ang appreciate it igako gendera konya go appreciate every now and then no iga na motera ta kan appreciate with igen to gete kiye iga ke gan konya na inte ke gan konya na ba ke gan konya na binto binde tugawa but nende ngo child sometimes to ignore mna nchora ndu tera kende ga ke kaiga bo ama itaji na mango mete tali ke gyo kora tegeme ni manyete bo nande gento kenda mboli nkire kibon to echoke abana musiki to echoke korugusi mwechoke bono mwechoke bono nche mbai gwete se bakari chendo cheng ninge chogete sababu na era sanki kiagerete enkarara for 15 years it is because of my family ya ringe ya sibugete nsoke kimuziki ina kiagerete enkarara kolengi na era se asante sana yeah Egesa FM leo aye kweli waire biaka yes na kiba abana kibaire mbia mono au pareta mwenyewe Yo leta cara to mera net na eto arenge kanigo. Na igora mangana maya wa kwani naende para sababu kwa kwanya ale ko tagoda. Naende imokerera. Ni imokerera. Como da cara gure. Ko imokerera. Naende akomokerera. Ene tonda ga tavineke. Roveri. Oro timna mosio akamuda ama sabi kitoko sire no ndago gosira imanya takaro monta aralire byongo chibire byasarika byondo ndi koba moyo kanya mbiri gotumeka kanya birairase biraire mbitumeka ngo chabire byagota na bitumeka ngo chabire byagota igabana njengo wataina rosi moroze libuya na dokoruterekende naenda agendera umusiki ono muyode naende korugusi anene mono naye tubwate umusibati okogugubya umusiki amina na njeyo ingo gosegeta mono Dema ngoro simoroze lito koruterekende keke obokerere mbia mono no tuli pamoja. Asante sana. Egesa FM leo. Batebenga inchirora atakegote bango gusikira bwa togo konywa oika oleise alama Rika leise alama mata kinga okonya tutage okonya tagetenoko na ndi inchira murankonye nene Sabby Okeng'o abantu nabange bateto kuranga sine chipati de yechi umuntu ateto kurangirwa chi aseme changeye umuntu ateto konyora kwane naye ngukwana Sabby Okeng'o gusanyora ateme kuramboro ko kwa iko gokonya inchira kira konyore inche nabakonyora asenchira yesimi gusandikire ase email yane mono nesimi ikiaranche nanya kolimisi usandikira ase enamba yawe y'umuntu gwakira nire okay enamba yane no ira ase mitandao yonsi nyane gerete nyane gerete bule chibando baka Facebook nyane gerete rabo te bunyane ke once more yeah so enamba yane igere 07 10 59 51 31 onye kubwato muyigonde bwensi inyoro mungino yomurangerie onye kubwato none birthday yani sherende yonsi none club onye gutete koyugura ndangeri nibwate bandi yane dende nintwale ebiye bigoto nabo guti twakombo ebinde twacana bira biyimiyiga so ndangeri nairanire gasi nairanire gasi na nairanire fully na iranire muno mongino lyo mongina naro kwete Tanzania ole koro kubikidude bono ntete kuwa shuo mo gusigari Sabby nitakufa juu ya mic utakufa juu ya nitakufa juu ya mic dale nyoge kunyarekana no nyina sukurali ebengene mic ina hivyo so Sabby iranire talinga nkonya kobanga ina muno mongino lya kwana ena iranire fully egasi yangonya korande mbaka ase nyasawo abatenga gaiga yaisani obo mubwa babugikorusi nubuna abanyangero mburu mubwato bomo Sabby orisa gutwara gose no bokongo ngabano kwa metwingiti baringa bachete kokora abanyangero korugusi abanyangero boro blecheka hakia za diswali elibono abamubo boro. 'Boro. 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 'B
mbora nyuira in fact iki kigetete tima iti wae lakini ntora yani ribo elimo buna shabi na babwa tobokong narumire nengiti nabwa teme chando lakini nande ni ntuto kogende kwa na shabi umaite no mwaka era era ni ntubona toro ntutoro aye akindende tigatonye gusabira namaya tiatusabira namaya obo ngaibu achiete ale ngaibu ale kibora irane because abagusi mwancha koitera anje jare ya mbege kwini gwika moja turi kuchiko kuona story ende yose Sabby Okeng'o turi kwisanza na babugi bande mesa mukwane rango chiyemo boisa na nsemesa motebi government igintekamo itane ya gusigo sine ya nyamira mukwane esauti yemo Sabby ikikero kintu kigwana aba mobumbu abete some years back ngikaba tima itinga kibono yachi kibono biyabe ngakutama itinga giyachi bono kwa yanire igento keri yasire by the way tuimokereire igoro bono tima itinga bigasirira abugatika Sabby kwa iranire ntagete nko ichangamoto ya merese chiro kwa iranire chiro tima itimpande kwisa stase chireye itane kone gosine kone yosenga tigati abana musiki bagusi Sabby saisi ntagete timanyiti gosenda basako gosalie chiro ebiasara bya muna bonoriga Sabby umuntu aragutaka gosene club gete uko perform buna Sabby Okeng'o chibesere ngatakire ko gwakana bono toteve no okay Sabby Okeng'o inkige kogera ebesiri urabwate ende club geto obwato perform no mwana musiki onde gosoma bugi onde nere ko ruchinsemo chisiko club kirikeri obwato 30,000 Sabby no mubugi onda club kirikeri aye ku 30,000 lakini goko barengani kwanza ro mutindi kumubwa umuchando wasoma chando ina babugi ko gusinoro joyo tima yeti ogosierera inkore ase abana muziki bagusi nindu toko aba bako gasi bako gosiereri gose nayo gosierera gosierereti bono ndatebe naki nabo maybe umuntu akondangera inchwe gasi ogamba na inche kando ogamba noyo kando oyama itinga kerengo kiwango yake huyu nitampatia 50,000 ngakubime kerengo kia Sabby Okeng'o nchetima ngati Sabby Okeng'o mwasingera butatu na bagocha kara ikubona egente kinche kiarambera ile kerenga kira kininje ngotena ki nche ngutigera nyasaye nande tingotiga ku accept nje muntu gante inga kerengo kiawe kirega igasabi ngomoteye sawa nakuja kazi nabokwandora ingo chinachire gasi nje tindi kupinga so nabona nyole Sabby nenchara gose no kuganya ubwate I don't know kwebese tienda bone umetokora liba gokobera ka tigobwate bese lyo edo yonsi Sabby no tiende yonsi yani at least liko kobera ka so nabona nyoro omwana muziki totebe orule isiko gose omwana muziki onderende oyiru 1,100 Sabby bono bamanya mondo yumanya Kenya Sabby ya bono ngo kwasiringera 10 kwa sauri kwa wasile mbono go jane chibukisi so chimono buchaka tata kimusubati nikirintoka tata nari 10 tata ntakuminyoka bono ana shida yeri butano gose 10 ni mbwate si bono uchiko kolengerari oyo bono kwa 100,000 Sabby Okeng'o ngoterande ko mubuga gose Sabby Okeng'o ni manyekanite ko mubuga so egente ikinche kiarambereire marange lakini zengo ta my time will come so ogosiera likora konkoro igo bantu bari toko baba bugibe chingero ko okugamba noyo kando kwa munakoroje munachishije cyo chingana okongebe ese eri munundoje gose kuringana ngana kwane na nyare banchire noroze na oransa pinta getese ngenjare bancha sarasini ya momino ya dati atomwe siringi eri butatu gose eri 15 siamo isanire lakini ulio ndere mo 70 nande chire cash so nche by day enda gotebiga ena chete nche nkaba muno muntu tolegete tin tolegete lakini nkaba muno muntu tolegete kende yonsi yego chanya sakoro agotenga ekena kisabi nako hili kilikuwa ronge nche nasema naambia Mungu asante kwa lakini maitamu ilikam tinsa go soligere okay abrote to komanya insa igorige tu soligere timotu toligere to koyo ndigere timotu ali nkingo chikonyo talinsa moe kimo ko ngala lakini ndigere timotu ali ege ntombwata imani yangu kwamba nyasaye nabwato moroberio muya neme bango gocha sore ndiro gocha konga half a million ngokukanya half a million nchi kongi sana ndilikuwa ngete butatu ndilikuwa ngete butatu ya
So my time will come. My time will come. Egesa FM leo. Alegesa. Yo musubati oyo. Akiti anya samu bwatesie. Atukaroboremu. Tabasa kukumoyo. Anda beke imani mutu yaje. Anda gentoza uchikokora. Arakidelia masabiki onsi pito isaranse. Aje kisi abo. Akarwa isaransire. Ere sumu chando yabwate kigera amatemu atira simwanya abantu namange. Ninde nondera murutere komi. Agore byombo. Ekigera kero komotegera umuchanda abwate ne byombo. Na ne bya binta gutumeka. Gutumeka ngwete byagotire. Bigutumeka. Abantu baita baigwete ryogiriaye. Nonya matemu amonyorete nonyo gweto maito muntu kagure nande ngucharubukirira. Ati imani yaje. Usiyo mwete gusinene aba tumbe mbaro abantu toka banki bamwete gukonya abaraje aba imbaji. Rinde twabakonya bona muno muswati oyiweto hotel zingakie ntambe. Nabo mumutigiteigo. Ona matemu agachaka mujira. Ona kera matemu mujira. Ono tutamire goja sore kwanza ngonya kundio gera kurumasaku. Asante sana. Tutamire goja sore. Tutamire goja sore. Soro itibu kutora moe. No kumu appreciate. Muna njemboye nyakundio gera kurumasaku. Itibu ndamoe. Agende aligia abantu bayisaranse erinda abo mutando yikigoro ose kubwati goja mujiwete bayibuli mbarengo zamenyete kirandi lakini nyasa no bamenyete bakabona wamenye toroje sesire bakabono iga roje nando tetera abana bamwa bakasi gukina ende no mujoroje orendire family yabo roje mbayo mbaro batarende family yabo enjira na igura erezire Roja bayibuli bamutige toroje nero romo nene. Asante sana. Bakanje na amororeira mabira kinya sa uri mutu yaje. Nero kumugwate si abeke imani. Asante. Bantu tubwati inguru jinde jonse. Ndi mono wembo nya kundi ogero kurumasaku. Modebi asabenya sai mono akonyeke. Asante sana. Totaraje kugenda so guchikurangiria abantu bagokonye. Sabby Okeng'o enamba ya umuntu arakonyore gusata ko bokonyi gochaso go goikira. Kokonya direct. Agwa kresi myamanye Sabby Okeng'o agokonya. Namba ki yesim. Nare ina ndintete ko ba. Ere 07 10 59 51 31. 07 10 59 51 31. Nande enambe mwanza kwaka ngabona makana alike maana arenge twakwane kereke. Amangana ya ali na erete bono ntete nando ngotete ko support by the way. Monte go chuko bolinga ngaki wa support Sabby Okeng'o. Monte go chuko bolinga ngaki otakwa mashokerie video. Ondo tete ko sokerie video. Ondo tete ko sokerie video. Babora nyoru ondina radio tete ko sokerie audio tiana ni bwata matera. Ale kwirendea na record tita eretia yandi na rumotu. Arenga. Okay, naro atatu ndarasoki. Ayande na sogetia bere no ali studio ga Nairobi ngonya kurande mambi. Utaranyakana. Tindanyakana no tindanya kora bado no kubeke ibungo binde. So ondo tete gon support konkera Sabby. Nte am available na ndi ko bataina ni support support this woman. Otige ko wanga ondero go ngonya ki wa support Sabby Okeng'o. Just support me whichever way. Na bora nyole support yeri yao kwa ngole ile byombo. Support yeri yao kwa soka ile sani. Support yeri yao kwa soka ile video. Support yeri yao kwa nkonyira at least nabora na muntu medali zikana barate umusubati ibono tigaru chirandi tata ogota ile chirandi ne familia so any support mimi nasema asante nitasema tu asante sana batege ntontete ko ashuo omo gusio mintole iskali omo ngino Sabby Okeng'o oiranire gokore gasi anda bwatekiriria ndekebe asante sana Sabby gokorande gasi na sita wa ngusha chini enyangi yuna yu mheshimiwa Begete kwere. Asante sana mwacho tekniki sefa mko yamanya gatinge. Chabu tukitaka 5 na isana gure chinze 10 beche mano markoba.
magoko lya ikire lituko lya magoko lya ikire babereka banyoma ineno magoko babereka banyoma ineno magoko enyangi yegetinge yagweneire enyangi yegetinge yagweneire nitengere nebiri lyatono magoko nitengere nebiri lyatono magoko omukungu mwebera libuno mwana omukungu mwebera libuno mwana orobaru rwane ngina bana orobaru rwane ngina bana sweetie kyane tenyatete sweetie kyane tenyatete omukungu mwacha kabisa na lyerebuya omukungu mwacha kabisa na lyerebuya asobosyo kwa manene na lyerebuya asobosyo kwa manene na lyerebuya moruyo bwanchete monyunyute moruyo bwanchete monyunyute abaganki batige babimbe bateke abaganki batige babimbe bateke Mwantane bana baba Mwantane bana baba bana baba bana baba mwerende bana baba mwerende bana baba bana baba bana baba ingwanjeteke monikiane bunenyawo enduru tenyerundi kabiso yakegekwe enduru tenyerundi kabiso yakegekwe Mwantane Nereyo entabanania hatari ege tam tam kiane my sweetie siro yane na yenyachete my sweetie siro yane na yenyachete my sweetie nitakoroti tindikorara my sweetie nitakoroti tindikwesivye entabanania na equinini my sweetie honey ni wewe napenda Sheri umenikalia mandazi Kata na wewe Kata Hey Wate Kata na wewe Kata Mambo mutu Sabby Okeng'o Sabby Okeng'o Kata mutu na wewe Sabby Okeng'o the queen of Zealand kata mutu na penzi kata mutu na penzi kata mutu na penzi kata mutu na mapenzi kata bana aya gato ko sabore esa yakiyo kato buate ko yikere Sabby etakeke matikaretie okwani abantu batatu amashabiki abatakanga kibago konyora oirorere namba yesimi turakorera abwe na niko tageteri tukolinde bona mbabere mogoja sawa na by the amashabiki mbwata na mange ndaro mboro ko mayore nga no na manyete yes nimba mayete na umongi no yelea so abuna abantu bana amashabikiane ngo support bale yake igalinde so nimba tambuete so ti amashabiki mbwata ekwinini na mange tingo kuwa na bonsi lakini enda tebe tigebe nga mashabiki yonse pi aliante te Sabby Okeng'o
nimba tambwete na nimba maete nabona moiboli hanta ndagoli hanta iras mungwani omoto kokwe oyo korokunganere naro korokumsono Morisi ongongo okokunganere nyawesema na kesimika flora iswe nyamori mugadis abantu abange dimba hata mashabiki amange tanyale kuba kwana gaigasere dimba kole nchenko bataya mashabiki ana alia Sabby Okeng'o by the kuna mashabiki damu ya Sabby Okeng'o otamurusio no sira miaka 100 ni sira miaka 100 bakalirinka ile udadaro koru mosochali koru nyakoi seitari ya trabata tindiko mukwana akine rishabiki na mashabiki mbwata na mange bono nchengo ko bataya mashabiki aliane mwanchete omungino Sabby Okeng'o mwanchete Sabby nimerudi Sabby nairanire bono okoboko koli kwa ino mwatete kobeka asende bono nalintete mukobeka na shida ndete yonsteyo iteyo ya ego bono mwancho motera ikonyonde bwensi namberi gwata nande nambara bokunyirurira bono tigangirorire namba yomungina nande tobasa kuobwa gwake simi ena mbeye igere yegasi nabora nyolenga egasi utete konga tobasa kuobwa nganda basa gwaka nande tabasa kubwata simi yaya ena mbeye ne yegasi nchebano ngwasi muna ki konga kerong egasi konga kerong kwani no ena makwani ukanda sikia furaha wakira kwa support ya support bono igere 07 10 59 51 31 nande nkoirorera aya kansa chinde cyonse no mbuto konje nanye kuri misimu ekyagara ntege togotona kigakinguri ugwa kabona ndangiga gosenko ntomerare kende wana nkorara ne liserimo igere 0710 59 51 31 nsupport ga kimongonya mundu usio boso asante sana mwancho motegeri onde bwensi omisi interview yiga nigere sensemo ya Facebook Egesa FM Gerard Nyambege kwini na bago Sabby Okeng'o nigere ororo na bakwendo nyiri nande nkwenda ndu muyiga mwoterende ya mashabiki ana Nairobi nkwenda ande ngibono ko bajatore inyura ko bate no ande Nairobi yegasia to inyure Nairobi gasi ko jatore omwancho motegeri ikoro kunga Gerard Nyambege kwini ya kunga Sabby Okeng'o twarengenere ikobono mwancho motegeri tobasa kweba inyoranga nabo ko moikirese wigese na mbejo nande anina mono ngwakira abasani no butineri bwegesa FM nabo igo Egesa FM kigima omoibwerania James Gichana Nancy Kombo komweri asenge ncho watereri bageriga tatanyora mangana maji senchira ajo bukene mukota sone dano gega omoroberi bwentabanania oerire so that umeweka Egesa Inakoya mangano si piatari kohera